vibe song norok no taisa haino helam sokpiro ani ketal blogo norok bahai tongbai kha khlai kaham no tongna angbo kaham no tini hingke chini khumlungo kaisa program tongo hingke a program no chung phai sokpai laijak mathia churi khunjuni surang kanlaioi sajuklaioi phailaikia hingke phai sokpai laikia tabuk pano tadi pat jem masakni panda hin patele buni pandara nanya hini wansuki songire nogo cak kotok mui kotok ao takuk tei bukuk song nai tong nai khajani khapang takuk tei bukuk song tabuk nai thotok norok musamung nugui manai chini besango phai tong tabuk musamung tobi shikla khabaksa dance group hingkai chini program bo paikha amo hingke buini mosamung hingkai chini mosamung paioi chung buini mosamung nainani hini achuklaikha ke belai naithotok ke chini traditional costume bai mosalaikia borok bo khanatok gan sablaioi belai naithotok mani yagulo nogo phailaioi misrok chalaikha chabaimani pore hakeno thulaikia mairok chalaioi tambin logi biang thasa chuk hala kai funga chisri basoi ma sui haimna se ang shari buklaijak hingke tok masa dol kamajagai oro phai pung tong phaikha tuma tok jani sidu bumung rok mankhe comment khai sabaidi vibe song naithok ke bar to hana henda Hello guys, aku hitam sekamu. Hello guys, sengkang pani puri channel ko share to. Share na hingke barisha. Pergi sama sama. Oh, baik koto se. Washing kali potong flang rewayan. Oh, nanti. Oh, nanti. Tuk thasang na jo ha. Oh, nanti. Ama film magasin untuk social gengnya tolong nak tolong kau kemana? Tolong te kaisa bati de jak no kobang phungna hani siabo. Shezna te kani sik to shina. Kani sih ya tep tongko. Hingkai di porzara salbo hamia shari klaijak ba kasangma somirogo hingke kisa fast food chana musungo haidi bana hingke chung pani puri chana ni hinoi yango alukni morsodeng sinami tongo doni aroi hingke angkhe mnai naishri no somda nangkha test khainai di hinoi chari tonmani nangkha ni sao thokjak dikhapu hingkai ko garma garam homemade pani puri Senami reading paikha chana sakang photo rok bulai video rok tisalaioi chama hingke phunuklia do norok no chabai paioi sarik ni program ni bagai taisa reading filai gari rok kanlaioi surang rok porlaioi chondrohar rok kanlaioi ready ingi pailaikha sung tebsa tini tei kaisa program attend khainani hinoi hingkai chung program attend khaimani YouTube rogo rijak tongo angoro rena khirimano haifano copyright klainai sia bagi relia ke chung momo pai tu phailaikia chalainani hinoi hingkai momo chalaioi bathaklaioi rest khalaimani pore yang chicken songnani hinoi soya kuina kha yang mosla pyos rok rawi ready khaina jak hingkai tomato boronai tomato borawi na jak kitai bisi kok salia norok hain hai katalam pilogo malai finai bye bye